أشم أشم ديبو ويك يا مربي نقابتي برخنا برا أجايبة خيسير بغنغان دفتن نديكي سنو وديكي سنو بغنغان دفتن بغنغان دفتن ألسينا يا أبو وي بشان تليل أكم ميسين فيوم قبضني أبو مال رجلتان الرأي أجندان كمال تدفعه الرأي أجندان كمال تدفعه أيو رومو رومو سباكو ديرا دلاني أركفون شما ولي غلاني أرككو شمران هوا منغتو أكانو جيران تنجرونو وانغتو وي أو عليكم السلام بغنا غان دفتن هاي أرى أجندا أجايباتين كبدد فيمي خوتا شير invite غورا شير invite غورا يا هاي أجندا دولار أجرا ور يا ميشان إثيوبيا دولارا بتمو يغليان عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بغنا غان دفتن ندي كيسنو خوتا ميبو الراحة سوينا واوندي الراحة سوينا ما بري شيطان إيسا كغوت الر ما بري شيطان تجداب لوز دفيتي مانا إيساني غوت الر مالتو ilmaan oromoo isa kutambo dafa ilmaan oromoo rasheer goda ilmaan shaytaana kan irratti zoon inta wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh tigale arra ajanda jirurra sirritti hasoyna bagana gaan duftani irra deebuudaan khotta wali sheer goda invite goda sheyni kitabul jismi dufe كتاب الجسم كا دوغا ملي فجيبل لي ناسو يسنون دني بيتني يجو حال كتاب الجسم ني بيتني يجو عمل كتاب الجسم تي ني بيتني يجو زيال اجنتا مالتو جري تمبو اجنتا مالتو جري تن اجنتا مالتو جري وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته أبدا عابدينتي يا بوليسو أي مي شير غدا دفا انفايت غدا وليد الدبرسا دفا شيك ابو تاد في جا دفا وليد الدبرسا اجندا دولار اجريتني يو اجندا دولار اجريتني نمنمان درمانو نمتي ملينا خرشان إرجع بودر ملينا خرشان إرجع ندك واحد شوي براتهم بيجبول شتو خيزة نمام مالك إرجو أديرو ولا من إرجنا واني نسينيدا مخيستو نما إثيوبيا جرو ودو تيسن تاكا مالك خيسن إرجنا زيجل هذا أبغى خيسيوت هذا باقي زيوت هذلي ولا من كانت تنرجنا خندام كتاب الجسميتي خندام كتاب الجسميتي سيقله هاي هنا الكتاب ولا من كان يسنر كابانان يسنيرمت بود شيخ أنو أرارسي سيقله مراتا في مراتنا سرّا نسم فيدي فولو نسم قدفتة تابتابي في خبلين كنيسون قد دفتشو ماله نمني واتك إسني دمامي دبوتون شروجي سيقله شيخ ما خيسن كنا درا إسني التيما سيقله مچيو إنقدنا جابو تسن سيقله هنگاتو سن
هنقاتو سلولا أرسي في هررجي جاني بله هوليين كولفتو هدو ننقاتو نجاي بوفته هدو نمبر نجاي سنبليسو أبدا نمندن ديسو يجو سيقال نوتي نجاي بربانا نجاي بربانا سيقال نجاي بربانا ديرو انتو سيقال انتو تنا إسنتي هنا يمنو سيقال لولا جارسا جارتي تيجج سيقال هاي نمني لولا جارسا جارتي تيجج شيخا في واللي سامالتو أماني مالك تيرجيسي متى فيا إسنين كبو ها إردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنين سلامتات ننجنة يويا أركفوني كبجمتوتا في جالتمتوتا فيسبوك شيكا بوتا وردفتوتا خيّة invite share قدادا دورسا حالا يرو راقانا إمي توقو جيدو في ونكو شاشان أسر رقوتي تكا غندتين في دي akka waan gandi nama kana filee wal jaalachiise akka waan gandi nama kana filee wal jala dhaabee gandattiin fiidii jechuudha sigale gandattiin fiidii jechuudha dhimma gandaa keessa waan lola jaarsaa jaartii naqaa takkan jiru anu buleettii teenya saniifin dhaamsa qaba ta maallaqa nyaadame jettu saniifin dhaamsa qaba maallaqa nyaadamtee dhiiftee dhimma kiyyaa miti amma kunduru gooticha arsiitu meeshaa guddaa waan qabuuf meeshaan isaa miliyoona bahee jee balaw jechuu jira maraataan irra guddaan kunis intalti teenya nuunis mari'attee nama kana biran dhabe gurbaan keeysan sunis isinii mari'atee intala tana biran dhufe dhimma keenyaa miti nagaya udduun hangaatuu buufte udduun hambardiiguun abadan isinittiin dhiifnu jechuudha abadan isinittiin dhiifnu jechuudha namni ninan du'aayi godheef yoo jiraate intala gartee wannoon isii gabbaatee nagaya buufte sani namni nan gartee du'aayi godheef yoo jiraate ammallee barabaraan hudduun tee habara khattuun jangaatu ta'e sigale habara khattuun nagaya buufte maraataa fi maraattuu hunda wal nyaatu akka gartee khara sana jandaa deebisan gootee jirta jechuudha so amma dhimma amma kanarratti hin deebi'e namni tokko wal fuudha wal dhaba wal gana walis jibba walis jaalata sigale oromoon aadaa fi safuu qaba ilaaf ilaamee qaba oromoo ilma walirraa ajjeesee fixatu oromoo intala wal dura ajjeesee fixatu aadaaf safuun fixatu qushaasha baalagee miidiyarra waan sheer godhu dhabee maraatu jiru sigale waan sheer godhu dhabee maraatu jiru warra koppiliinkiin mataa koppii goote warra laayikiin gartee mataa tuyxe warra nama meeqaan na laalee qofa laalu warra jireenya hawaasa kanaa hangam takkaan daamej godhe walitti dhufeenya hawaasa kanaa daamejiin irran kaayyatin nama wajji nyaate gartee adda baasuun isa biratti gartee akka waan suwaaba dalagetti lakkaawamutti nama himachuun matummaan isaatu yakkaa jechuudha matummaan isaatu yakka namni kun haa beeku haa wallaalu jiruu biyya Itoophiyaa san keessallee haa jiraatu jaarsa keeti jaarsa jechuun jaarsa jaartii jechuun waliif kafana qullaa haadhaa fi abbaa kee kan jalan ciifne jaarsa kee jaartii tee bira ciifta jechuudha sigale jaartii tee bira ciifta jechuudha nama gartee akkanaa kana hiccitiisa walii dhooysuu dadhabdanii hiccitiisan gartee waliif liqimsuu dadhabdanii amma fiddanii gartee duru ajandaa khara gandaa harkisuuf holayyiin gamanaatis gootamaarree jettiin holayyiin gabasiitis gootamaarree jettiin jechuudha sigale kun fudhatama qaba abadan fudhataman qabu jechuudha dhimma nu laallatu miti jechuudha dhimmi hudduu yeroo ammatti ijoo dubbii oromoo ta'uun qabu jechuudha nuti dhimma lubburra jirra jechuudha harargee lixatti khaleeysa
أبا إلمان سجلي أبا إلمان سجلي جبران كفل لجتة مليشة متى دفع شافته habrotti kas goote namni waan kana dhimma godhatee irraa dubbatin jiru namni dhimmi kun lubbuun namaa bahuun isaa hadoochiten jiru namni nama sammaa du'aa dhiisi rahmata rabbillee kadhateef hin jiru jechu sigale